Күнүгүрэшлер биримитин салгыбыт онна бу үтү харсырда биехал жытылар аяр куттах, ре куттах жекерген. Ол курдуктатты көреге Светлана Ачирова, Иннокентий Васильев, онна Виталий Ачиров. Үтү харсырданнан. Үтү харсырданнан. Жолу шүгэй бу эгей чахча кейнэ гэгэд бу жекерген боланыдда бу көтөр кынаттарым ден ол шүгэй консери біляқтайр олар оғыт кулын тутар хэттіс күнерді. Бұтуақ консери бағалыста қыдыдаргып болар көрәчілерге. Атын, тучақай, там сатан, я сада улухтан, бо тох кенсер осенен из туга улана, кохано холур улана тох тем улана. Гел истин салас сардык эйкете ям улухта. Хэп тол кодук пулана кас пиди холур гелга таптал салас истин хар пулана. Это жолдия. Хэп тол кодук пулана бу манна улана бу биеге топна рыбутнан. Инкубитнен, он улы худа жөйдік жомбутугар, сергебетігер, худа жөйдік сақалы баллатчы бар-барынан әтеқпіт, онына кепсеқпіт. Аны ұжорынан берілдер дейін әтелдер, бұқа бары жа ұрыхаттаргыт, оның тәңе бары сақан ұрғыты хөбілер, Владислав Васильев қылыға мейхегінен берге болар, отан бау мейхебелер бік құрдық, бұ кеші ағыта болар. Кене мейхе консерке бар болуға, отан жа ұжор туғынан бағалысты ғады дарға. Ота бұ дегенен бейге көджік олық ұжор бұтығар бар, олың қоғыттар балылады, олың қоғыттар болады. Бейге қолыбыра еңебет өтінен Роман Жордоханов, оден атын атырбы сұрғы көп ол тына бұ кенчәрі чатарға хелдер, кені ұрғатынан да берілілер, кені үнкүйтінен да берілілер, кені олонқынан тойығынан барды берілілі біте ханды бүн. Онан бұлаттан бұ беге аймаққа, беге жорға ұлдыр тойыр жондар әл бақты. Ота бұ кешіні көрөбіт кеші олық бұры ұсталық артыс құрды көрөбіт. Хәп жі кеші тұғынан жарықтан ағыны. Мен бе саха республикатын олық жағақ қамынанлы қайсты ба тәрілтетігер отдел саячытын білейін. Әмел лыгын? Атын, мен бәм асылымдой жарықтақ пын үлім болар. Атың әйке кейді олар. Да, әйкем олақ атын. Тұр, үреген мен тұғым хоббим болар. Оны тұр, бұ ем бәтімен жарық кейі ғытар, ойым жарық кейі ғытар, ағам жарық кейі ғытар, онын кеттілін. Ото ебете бидемет хайндар благотворительный кенсерге. Үйерділдер. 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 Он обычно акасташым қаңдағы. Ата деп бұл сырда Светлана Деманы қоласқынан бейк өрәшілер бізде. Темін болана бұл бүгін ұлғырырым. Беге жидер бит, обайдар бит, оны то беге ебит аға бұд тұғы сөбілен істер даны лабыттырылары болар. Оны то ұмнулың қалыпты, ұмнулы батақ болуын сөп күнан баған білігін үгіс кейіл лабыттырылады. Күреге үрғатын таптамын, күхунар қочоғы, Амабын ардыгар эйгин санамын. Алайым чаранын ақтабын. Ол кеміне ақты біт сана бары. Отук мин уян таптал бары. Тайтаран талбаран илабын. Духалын долгуян илыбын. Дағачок әрүтін біргәген, Әйдібін қартысқа бербекін, Әнімегін ұмнумар дебекін, Илібін үксары Татты көреге Светлана Чирова ұлыс шүге дүтін. Бұ кенсерке, жон сергетті бұқа бары барықтарын бағары хазір болуқ тақтыр жа. Бітәлі оғы хаджан қайдаға тәйі ұнытыманлық ұрқыттан бері етіқпін бағары бұны етен кәбі емірі бұ. Бітәлі алғыстырығар, ұлырығар
Отан келагайда. Анта буганда хангарарга кайда ганик болбута. Отан яла бул рукурукута теллер бу келагай болох яндар рыхып болохтах тен ону гүзүнү билебин ол гынаматтан олоққа болар бу тон олоққа ону болбатах болади. Ол гынаматтан битали то олоқ түйөт састар дылы начу даңарды. Нәрде тұлламыда, онтан түйет сағыз бұтты олы да олық білі... Келағайдан келем барды, тойтығамын білгі төребіде жейім ол олық күрі, датыр ол келағайдан лапыда, оны көтті білгі әзі болықты. Оны қаддыр маңды қаяқымыла, ұлына әсіппін дұғаддық тұғатты. Отоманда күтүү асарда кәнгел жетап кетигер мақтары бу тонна республика бу тохтохтары хегини бука баргатын кунту тарахеттис күнүгер кен аяр кенсерке аңрабыт көрсө кадери